Nyob zoo peb tsoom viv ncaus ntseeg Yexus Khetos tus Vajtswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv pub peb los ua ib co viv ncaus ntseeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ntawm no kuv yog Ntxawm los yog niam Vas Nas xeem Vaj. Kuv yog tus niam tsev uas los coj peb pab niam tsev nyob rau lub koom haum tshaj Vajtswv txoj moo zoo uas hu ua Hmoob Baptist National Association nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv zoo siab hais tias lub sij hawm no kuv yuav los hais ob peb lo lus los txog rau peb cov dej tis num kws peb yuav tau npaj thiab ua los yav tom ntej no. Es kuv thov caw peb ib co niam tsev tuaj kom nej los mloog thiab nej thiaj paub hais tias peb yuav npaj dab tsi tom ntej no. Xyoo 2022 no peb yuav npaj ua ib lub txooj txhawb siab. Lub txooj txhawb siab ntawd yuav los rau lub sij hawm twg? Yuav los rau lub 10 hli ntuj vas thib 1, thaum 10 moos mus txog li 12 moos tav su ntawd. Es kuv thov hais cov lus no yog tuaj caw peb sawv daws kom tuaj mus koom rau lub koom txoos los lub txooj sib cob qhia ntawd. Es thov qhia rau peb ib tsoom niam tsev ntseeg Yexus Khetos viv ncaus paub. Txawm yog nej nyob rau lub teb chaws twg los nej yeej tuaj koom tau, nej tseem tsis tau ntseeg Vajtswv los nej koom tau ib yam nkaus thiab. Es peb yuav cuv npe tom ntej no peb yuav npaj txhij nyob rau hauv lub koom txoos los yog lub koom haum peb ua no, peb yuav qhia dab tsi, peb lub hom phiaj kws peb yuav los cob qhia tes dej tes num ntawd yog nyob rau hauv Efexus tshooj 4 nqe 12. Nws hais tias kom peb yuav tsum cob qhia peb tus kheej kom peb thiaj txawj los mus ua tau ib tug ntseeg tseem ceeb rau ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Yog li ntawd kuv tsuas hais li no suab suaj li no xwb, tab sis peb yuav muaj uas plaub lub, plaub chav uas peb yuav los kawm nyob rau hauv. Chav thib ib yog peb yuav los qhia txog cov niam xib hwb, qhia txog peb ib tsoom niam xib hwb kom sawv daws cov niam xib hwb txawj mus txhawb cov xib hwb tshaj Vajtswv txoj moo zoo, coj pawg ntseeg thiab yuav ua li cas cov xib hwb thiaj li no yuav ua tau dej tes num zoo thiab ntev mus lawm yav tom ntej. Es txawm yog cov hluas hluas ces yuav los ua tom ntej no thiab cov es twb ua lawm es tseem tsis tau paub los lawv thiaj li tau ua ib tug qauv rau sawv daws taug thiab sawv daws kawm ua ke. Hoob thib ob yog qhia rau peb cov niam tsev uas tsis paub hais lus Askiv, tsis paub hais lus Amelikas ntawd, es yuav los qhia rau peb cov niam tsev ntawd, cov laus cov hluas los tau. Yog nej tsis paub lus Askiv ces nej uas nkag mus rau hoob ntawd, yog peb tso ib tug niam tsev uas nws paub Vajtswv txoj lus thiab nws yeej txawj qhia Vajtswv txoj lus kawg nkaus li, nws yuav los cob qhia, nws yuav qhia txog peb cov niam tsev ua ib tug niam tsev viv ncaus kom peb muaj peev xwm no na. Es yog li ntawd thov caw nej sawv daws tuaj. Hoob thib peb yog qhia rau peb cov niam tsev viv ncaus uas nws tsis tshua paub lus Amelikas lawm, nws paub paub lus Amelikas xwb es nws tsis tshua paub lus Hmoob lawm. Es lus Hmoob no ces cov tuaj hlob rau teb chaws Amelikas no ces no uas tsis tau kawm lus Hmoob ntau ces paub tiam sis tsis paub cov tob tob lawm ces peb yuav muaj ib tug niam tsev yuav los qhia rau cov hais lus Amelikas nkaus nkaus xwb. Es nej txhob tu siab, nej txhob xav hais tias tsam peb yog Hmoob ces peb hais lus Hmoob xwb ces nej yuav tsis hais tau hauv nej lub siab tawm tuaj. Peb yeej muaj cov niam tsev Hmoob uas yog ua hauj lwm laj kam khov kho, yeej ua hauj lwm nrog Amelikas thiab tej koom haum loj loj es lawv yeej muaj peev xwm yuav los qhia tau peb. Hoob thib plaub uas yog hoob kawg nkaus yog yuav los qhia rau peb cov no uas niam tsev uas peb cov viv ncaus uas tseem tsis tau muaj txij muaj nkawm uas tseem hluas hluas. Es peb xav tsub peb cov me ntxhais ntawd los kawm thiab, kom lawv mus kawm txawj kawm ntse, lawv mus kawm ntaub kawm ntawv qib siab thiab lawv tseem yuav mus kawm, lawv nyuam qhuav loj hlob kom lawv thiaj paub hais tias lawv tuav lawv txoj kev ntseeg kom tsuaj tsuaj, lawv txhob ua plam. Yog li ntawd peb muaj plaub lub, plaub chav no peb yuav kawm yog nyob rau lub 10 hli ntuj, nco ntsoov sau rau hauv nej daim ntawv tseg na, lub 10 hli ntuj xyoo 2022. Lub sij hawm yog thaum 10 moos sawv ntxov mus txog 2 moos tsaus ntuj ntawd. Lub sij hawm yog rau peb lub Amelikas hu tias Central Time no na. Peb nyob rau hauv nruab nrab Amelikas teb, yog lub sij hawm yog li ntawd rau qhov tias ua li ntawd peb muab teeb tau li ntawd lawm es nej cov uas nyob ib nyuag ntsug deb zog rau lwm teb chaws yuav tsaus ntuj rau nej. Cov nyob rau teb chaws Asia, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav los Phab Mab los rau tej ntawd los Fab Kis, Australia tej ntawd los nej yeej yuav tau tuaj raws li nej lub sij hawm es thaum peb teev ntawd na. Es thov caw nej sawv daws tuaj es peb tseem yuav ua ib co video clip txog rau cov xib hwb uas yuav los qhia cov tej chav ntawd rau nej tom ntej no mus thiab. Zaj no, qhov no ces yog kuv tsuas lus qhib tawm caw peb ib tsoom viv ncaus ntseeg Tswv Yexus thiab cov tsis tau ntseeg los tuaj tib si, tuaj rau peb kawm ua ke xwb. Es kuv zoo siab tias muaj lub sij hawm no tuaj hu thiab tuaj no ua qhia rau sawv daws kom sawv daws paub es yeej meem npaj siab es hnub ntawd txhob mus dab tsi, tuaj peb tuaj sib ntsib sib pom tim ntsej tim muag, peb sib sib nco. Peb tuaj nyob tau, los nyob tau ob lub xyoos no muaj muaj kab mob COVID ces peb tsis tau sib ntsib tim ntsej tim muag ces peb txawm yog ua rau hauv nraum huab nraum cua xwb los nej tuaj. Xyoo 2023 tom ntej no peb mam li yuav npaj ua ib lub los mus rau peb sawv daws tuaj txoos ua ke tuaj tim ntsej tim muag es yog li ntawd thov nej sab qab mloog tau peb cov video clip los peb tseem yuav tshaj tawm tom ntej no mus thiab. Es ua Vajtswv tsaug, kuv ntseeg thiab cia siab hais tias yog peb ua haum peb tus Tswv Yexus Khetos siab lawm, nws yuav coj peb txoj hau kev thiab txhua yam peb ua no nws yuav pub kom peb ua kom peb ua tau nplua tes mias mus raws li nws lub siab nyiam thiab nws txoj kev pom zoo. Es hnub no kuv los caw peb li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Nyob zoo nej txhua tus lwm lub sij hawm es nyob zoo peb ib tsoom ntseeg thiab cov viv ncaus txhua tus.